Hello, hello, my lovelies. We are back for episode 9 of The Next Prince. I'm just gonna really just jump right into it. I don't really have much to say other than episode 8 was a world, just insane. You guys saw my reaction. Very much insane to everything that was happening. We got a lot of information very quickly. I'm very curious to see what happened to Prince Calvin and why he didn't show up. I mean, I have an idea of why he didn't show up, mainly because I do think that it was one, he could either have been stalked by his own party and his own protection, or it could be the fear of letting Jane know that he is a prince, because he is keeping a secret from him at this point. I'm curious to see what's going to happen with Ty and Ram in this episode. I'm not sure if we're getting much of them. If we're going to see Princess Ava and her continue to train to prove to her family, or much to her father, I think, that women can do this. And then, of course, we did get that confirmation in the last episode that Nan's father is alive, and so very curious to see what is going to happen in here. Obviously there's someone, he couldn't have gotten in alone, so someone is behind this. So I'm very curious to see that. I'm very curious to see how they handle the radicals at the protests, and how Nin responds to how his family, and essentially how the government is run by his family, and see what's going to ensue from there. I do think that at this turn in the series, we're going to be getting a lot more of like that thicker, stronger plot on the politics of the show, if that makes sense, but also on just how everyone's thought processes are. And so I'm just kind of curious to see it, because at this point I feel like the competition is kind of, it is there, it's very much front forward. Obviously there are people in the series that are very much thinking about that, but obviously that's like a back step to us. That's like an afterthought, because we're thinking of other things that are going on and that are being thrown at us. Anyways, without further ado, let's just get into episode 9 of The Next Prince. Of course, every time. เพื่อนของกำหม่อมก็ชวนไปเยี่ยมบ้านเกิดของเขาที่มีนานครินทร์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาเยือนมีนานครินทร์ของเราในครั้งนี้อัศวะเทวาทินจงใจฆ่าประชาชนอัศวะเทวาทินทำคนตาย I love that they just go straight into it. อย่าทำเขาเฮ้ยใช้กำลังก็ได้ I see this man twice a day. If you don't know, he's in My Sweetheart Jump. Or, I mean, twice a week is what I meant to say. หลานคณินหลานโอเคไหมลุงต้องขอโทษด้วยสำหรับเรื่องในวันนี้เรื่องวันนี้คงทำให้หลานเสียขวัญแต่ลุงให้คนไปจัดการกับไอ้คนที่มันก่อเหตุไม่สงบในวันนี้ละจัดการใช่เอาตัวมันมาลงโทษจำคุกตลอดชีวิต That's not how you saw the ทำร้ายท่านชายกนินแต่เขาไม่ได้ทำอะไรกันหม่อมเลยนะพะยะค่ะพวกเราต่างหากที่ทำเขาเกินกว่าเหตุเขาเกือบขาดอากาศหายใจตายแล้วด้วยซ้ำกระหม่อมแค่อยากทราบว่าสิ่งที่ประชาชนพูดเป็นจริงหรือไม่อัศวะเทวาทินจงใจปล่อยให้ประชาชนตายหรือพะยะค่ะไม่หรอกมันเป็นความผิดของลุงเองที่หลานหลวมอาสวะเทวาทินกับหลานไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่านี่ลุงเตรียมของขวัญเอาไว้ให้หวังว่าหลานจะชอบ
เปิดดูสิ That is something we don't just gloss over, sir. But I mean, I understand he's just like, I feel like he treats him like two things. One, that obviously he shouldn't know the ins and outs, right? And two, ไข่มุกสีดำจะช่วยปกป้องคุ้มครองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่ครอบครอง I feel like he thinks of him นี่เป็น still ข as น a มพื้น child. เมืองของที่นี่ลุงเตรียมเอาไว้ให้หลานโดยเฉพาะลองชิมดูสิ These damn the utensils, just the y'all saw that, right? อร่อยมากเลยพะยะค่ะ แต่กระหม่อมรู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อย ขอตัวไปพักก่อนนะพะยะค่ะ ลุงเข้าใจเชิญหลานไปพักผ่อนได้เลย I love his aesthetic though. This blue, white haze, it's beautiful. But I definitely feel like he's not telling them everything, obviously, because he's เห just ตุ like. การณ์ได้สร้างผลกระทบให้กับอาสวะเทวทินเป็นอย่างมากนะเจ้าชายประสิทธิ์กระหม่อมทราบพะยะค่ะตอนนี้ก็ได้จัดการตัวผู้ก่อเหตุและเร่งปิดข่าวทุกช่องทาง มีแค่ทางโซเชียลเท่านั้นที่ไม่สามารถควบคุมได้พะยะค่ะคณินหลานเราเป็นยังไงบ้าง หลานคณินดูขวัญเสียเล็กน้อย ตอนนี้ไปพักผ่อนแล้วพะยะค่ะ ดูแลให้ดีนะอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะพิจารณางบวิจัยใหม่หมด เราหวังว่าจะ ชายวสินทร์เขาจะไม่ผิดคำพูดกับเรา น้อมรับด้วยเกล้าวพะยะค่ะ I wouldn't be surprised, honestly, if he was also like not in cool with the king, just because like he kind of gets overlooked in a way. Also, the way he was looking at it, I wonder. ได้ยังไง จะให้นินอยู่ในวังเฉยๆ เล่นแต่งตัว ฟันดาบ ยิงธนูไปวันๆทั้งๆที่ข้างนอกนั่นมีคนเดือดร้อนล้มตายได้ยังไง I wonder if it's very much like ไม่ใช่นะหรอกนิน he really is aทางเจ้าชายวสินทร์ loyal, ก็คงหาทางรับมืออยู่แล้ว or ห if น้า it's ที่ของ more เจ้า like เมืองก็ต้องรักษาบ้านเมืองให้สงบสุข your enemy's kind of closer kind of thing. หน้าที่ของนินก็คือเข้าแข่งขันในงานราชประเพณี Or at least resentment toward the whole system, since ต่อไปเรื่องอื่น you know things have happened. ๆนินคงต้องระวังตัวให้มากขึ้น Sorry. เจ้าชายวสินทร์เองก็น่าสงสัยเหมือนกัน Yeah, see, and if I'm correct in my assumption, I remember very early on, Charin telling Nin like who each prince was, right? For each region. We know that his wife has passed, but he said his wife passed from. They didn't say, but it's alluded to some type of illness. What if the illness that is affecting obviously Jay's mother and everybody else's with the pollution, what if that does have to do something with not only the mines but also just the mines in general with the and the research that the Asawate wasn't I mean I know it's supposed to be the region that is supposed to be in charge of it, but they're also doing the research or funding the research. What if something else is going on behind you know what I mean, like scheming behind it that has caused the pollution even though they've researched to not cause harm. Does that make any sense? It was what I'm trying to say. I'm trying to remember, I'm like trying to word it, but I'm also thinking many things in my head, so that he could get resentment from that, because if that's true, then he lost. If there is malintent on him, then Prince Wasan has lost his essentially
the rights to the throne because he lost his wife and essentially lost the possibility of an heir. Now, I did see a fun theory online that people were saying, like, what if Jay is his long lost son? I highly doubt that, but we shall see. But yeah, no, he was. I want to give him the benefit of the doubt, and I do think he is like sympathetic maybe to Nin is what I want to say, because maybe he's like as an outsider, because I feel like he feels like an outsider because he's an afterthought to everybody else because he has no heir, that they don't really pay attention to him, that I feel like maybe that's why he also looks at Nin that way, because like he is an outsider. He came, the family he's known to be his family is gone, from what he knows, and everybody kind of at the beginning very much dismissed him besides his grandfather, but his grandfather essentially only really showed favor because he's ill and he wants Asawase to succeed and continue being the leaders. So like I feel like maybe that it could be that, or it could be that he held some resentment toward the whole system in itself. But let me just get back into the episode. We'll see. นินน่าจะเชื่อพี่ทุกอันพูดถูกทุกอย่างใครก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นอย่าไว้ใจใครดีที่สุดในเกมชิงอำนาจเราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครจะอยู่ฝ่ายไหน Agreed. นอกจากตัวนินแล้ว People get greedy with power and อ money. ย่าเชื่อใจคนอื่นเกินไปแม้แต่พี่ It's interesting that he says not even me. ทำไมพี่รันพูดแบบนี้ Yeah. ถ้าพี่รันยังเชื่อใจไม่ได้แล้วนินจะเหลือใครอีกพี่พูดเป็นเองคือเข้าใจนะถ้าสักวันพี่ต้องเลือกระหว่างนินกับหน้าที่พี่ก็คงไม่เลือกนินใช่ไหมไม่ใช่แบบนั้นนินถ้าวันนี้พี่พลาดไปแล้วเกิดว่านินเป็นอะไรขึ้นมาพี่จะอยู่ยังไงนินมั่นใจได้ยังไงว่าพี่จะปกป้องนินได้ทุกครั้งพี่ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลยเป็นห่วงยอมรับมาเถอะว่าพี่เป็นห่วงนินมันไม่ยากหรอก He does care, obviously. He takes things very seriously, for the most part. พี่เป็นห่วงนินมากเพราะฉะนั้นอย่าพาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงอีกเข้าใจไหมเข้าใจแล้วเรื่องหน้าที่นั้นก็เข้าใจแล้วเหมือนกันแต่พี่นันก็อย่าใจร้ายกับนินแบบเมื่อกี้อีกนะ Correct me if I'm wrong in the comments, but didn't he speak about himself in the third person? He said P cares about you, right? That's what it sounded like. I could be wrong. The subs could be right, but I just felt like it was more personal, like he was saying in the terms. It was softer because he said it in the terms that Nin wants it to be, because he said when it's just us, it's P and Nin, it's P down and Nin. So I felt like that's how the terms he used to convey to him that he does care, I got the fucking ad. I had that one too. No, you very suspicious there. ชาครีมีข่าวเรื่องวันนี้ใช่ไหมขอดูหน่อยชาครีเอามาให้เราดู
He's trying to do with us, and he's getting. I love that he looks at Charan to be like, I shouldn't show him, you know, and he's very easily like the really quickness. Now you guys are gonna have to deal with the aftermath of what he finds out or what he sees.พี่รันโดนว่าเพราะนินเลยอ่ะนินขอโทษนะไม่ต้องขอโทษพี่หรอกพี่แค่ทำในสิ่งต้องทำกระหม่อมว่าไม่ต้องอ่านต่อแล้วพี่ค่ะกระหม่อมทำไมถึงไม่อยากให้เราอ่านมันมีอะไรกันแน่เรื่องที่เขาบอกกันเรื่องเหมืองนี่เรื่องจริงใช่ไหมมีคนตายเพราะอาสวะเทวาทินจริงๆเหรอไม่ตอบแปลว่าจริงใช่ไหมพี่รันเข้าใจนะแม้แต่อาสวะเทวาทินเองมินก็ไว้ใจไม่ได้จริงๆตามสืบเรื่องนี้ให้ทีกูอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังและขอประวัติคนในคลิปที่ปองร้ายท่านชายคณินมาให้ด้วยครับคุณองค์ครับไม่ตลกมีอีกเรื่องหนึ่งมึงอ่านจดหมายที่กูส่งไปให้ยังกูว่าจะแค่จดหมายปั่นทำมาเบี่ยงเบนความสนใจมึงหรือเปล่าก็อาจจะใช่แต่สืบไว้ก่อนก็ดีกว่าไม่ใช่หรอลองหาดูว่าใครเป็นคนทำได้ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะติดต่อไปลืมบอกเลยแค่นี้ก่อนนะมึง I do think his father knows, and I think his father's trying to do something about it. His biological father. Because he tried to talk to the king about it before the king, you know, suffered whatever the attack was or the fainting spell or whatever. So I think he's aware of the situation at the mines, and he's probably, it seemed like he was trying to eradicate it or figure out a way to deal with it. Is what it was giving. I mean, all we've seen of him is sympathy. Say ปู่ทรงเป็นอย่างไรบ้างพี่ค่ะ ดีขึ้นมากแล้วไม่ต้องห่วงหรอกแต่หลานนั่นล่ะบาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่าหลานไม่เป็นไรพี่ค่ะขอบพระทัยเสด็จปู่ที่เป็นห่วงมันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหลานเองก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงมันอันตรายคราวหน้าอย่าได้ทำอะไรแบบนี้หลานมีเรื่องอยากถามเสด็จปู่เรื่องที่ประชาชนพูดถึงในขบวนประท้วงเกี่ยวกับอาสวะเทวาทินกล่าวร้ายป้ายสีอาสวะเทวาทินโดยไร้ซึ่งหลักฐานมันมีคุณค่าอะไรที่ทำให้ต้องน่าสนใจเหลือเกินนี่ห
หากไม่มีหลักฐานแล้วประชาชนจะกล่าวหาเราเพื่อเหตุใดพะยะค่ะมันเป็นการเมืองเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นสลับซับซ้อนอย่าได้ไปใส่ใจมัน How could he not concern himself with it if he's essentially helping the politics? You get what I'm ถ้าเส saying? ด็จปู่ว่าเช่นนั้นหลานก็เข้าใจแล้วพะยะค่ะ Because wouldn't he technically be next in line after his father? So he should know about these things. You learn how to deal with things of this nature by learning at a young age, no? ชลันอยู่ก่อน And he's not a child. It'd be something if he was like a teen or younger. Because then I can understand that. Not growing up too fast. But he is not a child. Oh yeah, I was like, what the fuck is he doing? ได้ดีที่สุดรสชาติเกรย์มันช่างเข้มข้นสมแล้วที่ปู่ให้หลานไปนำมาจากอังกฤษแต่ฉะนั้นบางครั้งมันก็มีเรื่องไร้สาระที่เข้ามากวนใจปู่มันก็เลยทำให้ชานี้รสชาติของมันนั้นหายไปเป็นอย่างมากปู่อยากจะให้หลานไปสืบหาต้นเหตุเพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดไฟก่อนต้นลงแล้วก็เป็นเหมือนเช่นเคยขอให้เป็นความลับอย่าได้แพร่งพรายให้ใครได้รู้กลับด้วยก้าวพะยะค่ะ He's already looking into it. ท่านชายคณินตอนนี้เจ้าชายคาวินมารอพบท่านชายคณินอยู่ที่วังเพคะค่ะเขาเว้นมาหรอเชิญเสด็จทางนี้เพคะYeah, where were you, hun? Oof, Nat and these baby blues. Oh my god. เราเห็นข่าวที่จตุรัสมีนามนครินทร์แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจอ่ะท่านชายเป็นยังไงบ้าง Okay, I'm not gonna say anything. Keep my mouth shut. ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ไม่เป็นไรที่น่าเป็นห่วงคือประชาชนต่างหากแต่เรารู้สึกไม่ดีอ่ะที่ช่วยอะไรท่านชายไม่ได้เลยเจ้าชายเขาไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยเจ้าชายเขารู้จักกับเจด้วยเหรอเขาเรียนที่มอร์เฟียสด้วยนี่สนิทกันไหมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสนิทได้ไหมครับท่านชายไงกับเจเหรอเปล่าหรอกคือเราแค่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมมากกว่านี้คิดว่าเจ้าชายเขาน่าจะสนิทกับเจเผื่อจะพอคุยกันได้มีเรื่องอะไรที่เรารู้ไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอกเรามีเรื่องรู้สึกผิดกับเจอะรู้สึกผิดเหรอเราปกปิดเจว่าเราเป็นเจ้าชายเราไม่รู้จะบอกเขายังไงไม่มีจังหวะดีๆเลยถ้าไม่มีโอกาสก็สร้างขึ้นมาเลยเราว่าระดับเจ้าชายคาวินน่ะจัดการได้อยู่แล้วเรื่องแบบนี้ปล่อยให้คนที่เรารู้สึกพิเศษด้วยรู้จากคนอื่นไม่ดีหรอก I love him. He's saying รู้สึกพิเศษก็ถ้าไม่รู้สึกพิเศษ you wouldn't ask ก็คิดมากใช่ไหม Exactly. I was gonna say you wouldn't care, but you're clearly concerned. I hope Ned was okay during the filming of this because his eyes were this is the second time I've seen his eyes kind of be bloodshot. เจผมขอคุยด้วยได้ไหม He's probably like, where the hell are you?
Or he might already know. What if he already knows? Ooh. I love these two ผม so ขอ much. โทษที่ไม่ได้ไปตามนัดแล้วก็ติดต่อไม่ได้ คือผมอะไร ผมติดธุระกระทันหันอะธุระธุระมันด่วนมากจะบอกกันก่อนไม่ได้เลยเหรอ All these kids. Oh, look at the photo, so cute and cute. Okay, sorry. ถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้วครับ ดีใจนะ ที่ได้ไปเที่ยวกับเจวันเนี้ย เจ เรื่องพวกเนี้ยอ๋อลืมเลย ยังไม่ได้ส่งโลให้ใช่ปะงั้นแป๊บนึงนะ คือ มีอะไรหรือเปล่า เปล่าอะผมรู้ว่าผมผิด ผมขอโทษ แต่ผมรู้สึกดีกับคุณมาก Y'all, okay, you guys have seen my reactions to the other one. Y'all know how I feel about JJ and Nat. I adore these two. I'm just gonna say it out there. Anytime they're on the screen, whether they're just talking, just looking at each other or anything, I'm gonna act like a damn fool just because I'm an idiot. I'm like dead ass concerned for Nat, like during the filming of this. Like, did he have allergies? Was he concerned? Or was that a character? Like, was Calvin supposed to be that emotional that his eyes got red? For me, it's giving a little bit like an allergy. And so I just hope he's okay. But I mean, I'm sure he is because this was filmed obviously in advance. But what I was gonna say was like obviously he wouldn't reach out to Nun, like talk to Prince Nun about it if Jay wasn't important to him. I also was not expecting him to be like, you're important, you know, like say what he just said. I'm gonna run it back too as well. But what the last statement I was saying about when they were talking, when his mother texted him about his father, I was just gonna say like none of these heirs essentially really, like, it's kind of sad because obviously people not in power and outside of knowing them think, you know, they have all they get away with everything, you know, they have so much opportunity, and then of course they have so much power. Opportunity, sure. They get away with things? Probably, sure. But do they actually have a real say? We're clearly being seen. This is the third instance that we've seen it, or the fourth, that even though they have power, they don't really have much say. They still obviously have to follow rules, as most you know, kids do in society wise, and of course that they should with their parents, but not all of them do. So they definitely have like, they have some freedoms, but they really don't, you know, because they're expected to be a certain way and act a certain way that doesn't cause harm to their families and their lineage. So like, did I say that right? But yeah, I'm very curious on how Calvin's gonna handle all of this, because at this point, I mean, he's clearly kind of trying to try new things by going to the school here. But he also definitely has to live to his parents, and it looks like they have their own expectations of him and how he should behave. And if he were to be dating someone outside of prestige, as you know, a commoner as they would call it, I wonder how that family would take it, or just everyone in general, social media and everything like that, because it does take place in the time of that. So I just wanted to point that out and just say it really quickly. But I'm gonna go back.
ผมรู้ว่าผมผิด Did you guys see those photos of JD for his แต่ผ birthday? มรู้สึกดี He กับ looks ผ so ม cute. มาก I thought the cake that Ned brought too was adorable. ๆถ้าทำให้เรื่องของเราสองคนชัดเจนขึ้นคุณจะว่าอะไรไหมคุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงโกรธคุณขนาดเนี้ยเพราะผมผิดกับพูดกับคุณจู่ๆคุณก็หายไปเลยอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจะให้ผมทำยังไงผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นนะคุณไม่คิดว่าผมจะเป็นห่วงคุณบ้างเหรอ The smile! Oh my god. The ไป veins. แล้วมีอะไรไม่บอกคุณจากนี้ผมจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอีกผมสัญญา You can't promise that without telling him, sir. สัญญาแล้วนะ But you can't promise that without. Oh my god, not our babies. You can't promise that without telling him. Oh my god. But it died. I love those ถ้า two. เธอชนะเราได้อ่ะคืนนี้เรามีรางวัลให้เอามาจะมาทำให้กำลังแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนค่ะเพราะว่ากำลังอ่ะชนะฝ่าบาทแน่ Oh, I love seeing him smile with him. I do like that. Like, actual smiling. เอามาวันนี้ไหมครับเอามาเป็นอะไรไปไหมครับเอามาไปแล้วไปแล้วไป Who the hell would be shooting? Isn't that there? This man be going through the woodwork for him. Like, at least it was a graze. Is what it looks like. Deadass though, like, why would they, like, not take some... ขอประทานอภัยที่พวกกระหม่อมมาช้าไปค่ะฝ่าบาทเป็นไรบ้างไปตามตัวมันมาให้ได้ ไปเลยค่ะ Well, he said that with his chest. But also, I'm always worried about Ty. ขอโทษนะเธอต้องมาเจ็บตัวเพราะเราอีกแล้วกระหม่อมไม่เป็นไรไปเลยค่ะดีแล้วไปเลยค่ะที่เป็นกระหม่อมเพราะว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับฝ่าบาท I have a love and hate relationship with them in the series, more so than even in this novel. Not them. Let me rephrase that. The situation. Their situation. แต่ครั้งนี้เราไม่ปล่อยไว้แน่ใครมันกล้าคิดจะมาทำร้ายเราและคนของเรามันต้องได้รับโทษต่อยสู้ต่อยท่านชายมาช่วยกระหม่อมด้วย Not a slap. You could have done better than that. But okay. But I get it. ใครส่งมึงมากระหม่อมได้รับคำสั่งจากองค์เจ้ามหาชีวิตให้ตัดมาคอยดูท่านชายอยู่ห่างๆไปค่ะจะให้ไว้ใจคนอย่างมึงได้ยังไง Ooh, that face on Om. Okay, Om. นี่แกเป็นไรหรือเปล่า เป็นโชคดีของกระหม่อมที่ไม่เป็นอะไร แต่คนของกระหม่อมเพทายได้รับบาดเจ็บพะยะค่ะ ไม่เป็นไรก็ดีแหละ และใครมันกล้าลอบทำร้ายแก กระหม่อมคิด
มีแค่2 ตระกูลที่จะยินดีหากลูกเป็นอะไรไปไม่ทวิตเมธาก็อัศวะเทวทินองครักษ์ของกระหม่อมจับชายคนหนึ่งมาได้ชายคนนั้นอ้างว่าเป็นคนของเจ้ามหาชีวิตไอ้เท่ามันกำลังป่วยอยู่พอดีคงจะต้องไปเยี่ยมมันสักหน่อย I don't think so. เราเจอกันจิวก่อนเตรียมขบวนให้พร้อมภายใน10 นาทีพะยะค่ะ Also, his disconcern for Ty pisses me off because, like, regardless if I'm sorry, I always do this. Regardless if you don't care for him, he's also protecting your son, and he is the person closest to your son. Your son very much what's the word I'm trying to use? In a way, like he's confident in him, he trusts him, right? So it would take hard to replace him because I just feel like Ram wouldn't listen to them. We know, I guess maybe Dad doesn't know because he's just fucking whatever. I hate him, but we know that Ty very much has a say, whether people want to believe that or not. I do think he can change Ram's mind and essentially calm him down and influence him. So in doing that and like in hurting him and not caring if something happens to him, only caring about him, it just makes no sense to me. But obviously, that being said, we know that this man is selfish. He doesn't give a shit. Like, he's very he's one-track minded. I would be surprised if it is another clan, but I have a feeling it's not the king. I have a feeling it's someone else. And I wouldn't be surprised if it was the father doing that to kind of fuel a fire more into Ram, because you know how he already has beef with his niece or his cousins, right? And so like I would assume doing so, because he's been distracted, as his so-called father would say, this would put a fire in him to like, I must win, to like have more power. You know, that's where I'm at, but we shall see about that. Also, I just feel bad for Ty. Ty's always just getting hurt. He's going through the ringer, and I do believe that Ram loves him in the series and in the novel. Like, I do genuinely believe he loves him, and I do think that like he might be shit to other people, but I don't necessarily like. He definitely has his possession and his jealousy issues with Ty, but I think he genuinely cares. And I think last episode we saw kind of like a breaking point for him. Because I do think, I don't think those were recent flashbacks. I think those flashbacks were, at least one of those flashbacks were, I feel like, from the past. But we shall see. เสด็จพ่อลูกมีเรื่องจะปรึกษาลูกคิดว่าเราควรจะเจรจากับคนงานเหมืองแล้วก็ประชาชนที่เรียกร้องให้ชัดเจนน่าจะดีกว่านะพะยะค่ะถึงตาเจ้าเดินแล้วจะเล่นต่อหรือไม่เสด็จพ่อทาเลนเจ้ากำลังคิดทำสิ่งที่มันไม่จำเป็นอยู่แต่หากเราไม่รับฟังเราจะทราบได้อย่างไรว่าพวกเขาต้องการสิ่งใดเอมิลียังต้องการรายได้จากเหมืองอีกมากถ้าไม่อยากเห็นเอมิลีต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจทำตามที่เราบอกI think we're reaching a point though where they're finally showing us, because I've always been worried about the king. ถ้าไม่เล่นแล้วจะอยู่ต่อไปทำไมกันเจ้าชายราชตาไม่น่าลำบากมาเยี่ยมเราถึงที่นี่เลยนะเราหายดีแล้วไม่ลำบากพะยะค่ะว่าแต่ผมส่งหายดีแน่เลยพะยะค่ะมันก็เป็นปกติธรรมดาของคนสูงอายุนะไม่มีอะไรต้องห่วง
แล้วหลานล่ะปู่ได้ข่าวว่าถูกทำร้ายเหรอก ระหม่อมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพะยะค่ะได้พบคนที่เสด็จปู่ส่งมาดูแลแล้วขอพระทัยมากพะยะค่ะถ้าอย่างนั้นปู่ก็หายห่วงแล้วนะน่าเสียดายที่กระหม่อมยังจับคนร้ายไม่ได้พะยะค่ะนั่นน่ะไม่ต้องห่วงปู่จะให้คนไปสืบให้ขอพระทัยพะยะค่ะ Why would they แต่ listen ฝ่า to บาททรง him? คิดออกไหมพะยะค่ะว่าเป็นฝีมือผู้ใดจากชาริชตามีความหมายอะไรแฝงอยู่ในคำถามบ้างหรือไม่ไม่มีความหมายแฝงอยู่พะยะค่ะเพียงแต่อยากรู้ก็เท่านั้นเอง I would have been a smartass and be like, probably the same person that tried to attack Nun. เข้ามายังหาตัวคนร้ายไม่เจอเลยพะยะค่ะเกรงว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ถึงตอนนั้นมันโดนฆ่าปิดปากไปแล้วเสด็จพ่อในเมื่อเราก็รู้ดีอะว่ามันเป็นฝีมือของพวกอาสวะเทวทินทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลยนี่เราต้องรอต่อไปแบบนี้เหรอแกคิดว่าไม่มีหลักฐานเนี่ยจะเล่นงานพวกมันได้งั้นเหรอแกอย่าลืมซิว่าใครอยู่เบื้องหลังอาสวะเทวทินและเท่าที่ฉันได้คุยกับไอ้เท่านั้นนะมันก็ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธอะไรมันคงคิดว่ามีอำนาจล้นมือจะทำอะไรก็ได้ I just really don't like how he manipulates them, but he also doesn't. เข้าวันทมเลยหรือไม่เพ่ค่ะเดี๋ยวก็นอนแล้วแหละ He doesn't. He like coddles him in a way. I think they all do that, to be honest with you. Sorry, I have a bad habit. I try to say what I want. ไหนว่าจะเสด็จเข้าบรรทมดูอะไรอยู่หรือเพี่ค่ะ ก็เรื่องเหมืองนะ He's gonna take the phone away. จากปากคำนะคะของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตัวเด็กคนนี้ค่ะต้องการนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วยังบอกอีกด้วยนะคะว่าแม่ของเธอนั้นได้รับผลกระทบจากการทำงานที่เหมืองแห่งนี้ค่ะบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอคำชี้แจงออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแม่เห็นหน้ามั้ยเฮ้ยเอาวะเอาไปทำไมหน้าแม่ผู้ชุมนุมบางส่วนเคยทำงานในเหมืองของอัศวะเทวทินจริงตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ขยายขอบเขตมากขึ้นทำให้ทั้งคนงานและนักศึกษาเข้าร่วมจากทุกเมืองพะยะค่ะเรื่องแบบนี้มันขยายไปรวดเร็วเหมือนกับไฟลามทุ่งจากความคิดเห็นของกระหม่อมเสรีภาพของประชาชนไม่อาจควบคุมได้พะยะค่ะยิ่งควบคุมก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นพะยะค่ะท่านแพคณินอย่าทำอย่างนี้เลยเพ่ค่ะท่านชายขอชายที่รบกวนเวลาส่วนตัวพะยะค่ะเสด็จปู่เขามีอะไรรีบร้อนมากแล้วเหรอได้เข้ามาหาปู่อย่างเงี้ย หลานมีบางอย่างอยากจะขออนุญาตหลานอยากไปศึกษาเรื่องการทำเหมืองที่อาสวะเทวทินพะยะค่ะ
เรื่องนี้ปู่คิดว่าให้มันจบการแข่งขันราชประเพณีไม่ดีกว่า แต่จากการประท้วงที่เกิดขึ้นหลานคิดว่าเราจำเป็นต้องปรับปรุงการทำเหมืองของอาสวะเทวาทินนะพะยะค่ะเรื่องการกล่าวหาว่าร้ายอะไรพวกนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะปู่เห็นเหมืองมานานแล้วก็เห็นเขาบริหารมาดีอยู่ตลอดทางรินเองก็ดูแลคนงานแบบที่ควรจะเป็นอยู่แล้วแต่หลานคิดว่าบางทีข่าวลืออาจมีมูลความจริงเจ้าเป็นอัศวะเทวาทินนะครับแต่เจ้าไม่เชื่อไม่ไว้วางใจขายเรื่องเดียวกันอย่างพ่อเจ้างั้นเหรอก ระหม่อมเพียงต้องการตรวจสอบความจริงให้แน่ชัดเห็นว่าไม่มีอะไรต้องตรวจสอบอีกแล้วถ้ามีคนว่าร้ายเราจุดพูดอะไรแล้วเราไม่พยายามหาความจริงหรือพิสูจน์อะไรเลยก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนสิ่งที่คนเขาพูดกันเป็นความจริงไม่ใช่หรือพะยะค่ะแค่นี้ออกไป I do love that ทนฟังความจริงไม่ได้หรือพะยะค่ะออกไปปู่ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าแล้วต่อไปไป You know what I do love about Karin? Nin has been, he's better about speaking to his grandfather than his own father. Because his father is very like, doesn't want to push the king's buttons, right? Obviously he's grown up in that environment, so he has a little bit more respect. Whereas Nin has grown up where he speaks his mind, right? And he will continue regardless of the status of their and what could possibly happen to him, which I highly doubt anything would, but he definitely is like, I'm gonna speak up for what I believe เราหนีมาสงบสติอารมณ์อยู่คนเดียวแล้วอะถ้าจะตามมาว่ากันนะเอาไว้ก่อนได้ไหมท่านชายทรงทราบดีอยู่แล้วว่าไม่ควรทำให้องค์เจ้าแห่งชีวิตเกลี้ยวแต่ก็ยังทำขอทราบเหตุผลได้ไหมพะยะค่ะNo, in this role is just the best. เราอยู่เฉยๆแล้วปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้อะปัญหาเรื่องเมืองและสภาพอากาศไม่ใช่เป็นปัญหาที่อยากแก้เราแก้ได้เลย He's not trying to fix it right away. He just wants to know. อย่าพูดเหมือนเสด็จปู่สิคือแค่ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่อะเรายังไม่รู้เลยอะ He just wants to know. He didn't say he wanted to try to fix it right away. He wants to know. You know, I wish he would be like, go talk to your dad. Oh. ท่านยังอยากจะรู้เราจะหาคำตอบมาให้ What's with the haze? The like filter that they used. Who is getting waterboarded? Oh. มึงเป็นคนของใครพูดมึงคิดว่ามึงสิทธิ์ต่อรองอ่ะเก็บมันเจ้ามหาชีวิตเป็นคำสั่งของเจ้ามหาชีวิต They're still gonna kill him if that's the case.
the anger and the keys. I'm still very wary. It seems almost too easy to suspect the king. I mean, I do think he's definitely behind shit, like, but I'm very worried, like, oh. โกรธขนาดเลยลูก I was just gonna say, yes, talk to your father, because your father will probably tell you everything. ทะเลาะกับเสด็จปู่มานิดหน่อยพะยะค่ะเสด็จปู่เพิ่งหายดีได้ไม่นานอย่าไปขัดแย้งกับพระองค์เลยนะลูกพะยะค่ะเสด็จพ่อพ่อจะมาบอกลูกว่าพ่อจะกลับอัศวเทวาทิตแล้วและอีกไม่นานก็จะมีงานใหญ่งานอะไรหรือพะยะค่ะสลันไม่ได้เล่าให้กนินฟังเหรอขออภัยกระหม่อมอาจจะสอนไม่ดีพอท่านชายถึงจำไม่ได้พะยะค่ะมันเป็นงานแห่โคมไฟของหัวเมืองของเราถือเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานแล้วรู้สนใจอยากจะไปเที่ยวชมงานไหมสนใจพะยะค่ะแต่ไปได้ไหมนะ It's him being like in the นินแก้เรื่องขยับไหล่แล้วนี่ God, okay, no. ใช่แต่นินต้องฝึกให้ชินนะ He looks so fit here. ซ้อมบ่อยๆร่างกาย Not that he wasn't fit before, but like, I don't know. พี่รันเคยไปงานแห่โคมไฟไหมอ่ะเคยตอนเด็กๆตั้งแต่แม่พี่เสียไปก็ไม่ได้กลับไปอัศวเทวทินอีกเลย Come on, music. งั้นครั้งเนี้ยเราไปสร้างความทรงจำใหม่ๆที่นี่กันนะ I was just gonna say, I promised him I would turn around. I would be like, ว่าตอนอยู่ที่นั่นนินก็จะตั้งใจซ้อม oh, look at these walls. They look nice. ไม่สินินสาบานเลย They're cute. Yo, if that's the pollution, that's insane. This man can't out here be like, oh, it's just, they're not, he can't be out here talking about, คุณคิดหรือว่าจะหนีจากอำนาจขององค์เจ้ามหาชีวิตคนคุณทักแต่ไหนตามพวกเรามา What I was gonna say was, you would think, they're over here talking about like, oh, there's no pollution. ไปไหนกันครับพี่ชายจะเดินผ่านทางนี้คิดดีๆนะครับลืมมาลองกล้องด้วยสิอยากดังไหมมาเดี๋ยวผมพาพี่เข้าไปเองไปครับนี่ครับโอเคปลอดภัยแล้วครับ He said, who the fuck are you? คุณเป็นใครมาช่วยผมไว้ทำไมผมเวทิตครับเพื่อนชลันที่คุณบอกว่าชลันเนี่ย
ให้ตามตัวผม หมายความว่ายังไง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่าครับก็แค่ชลันมันส่งผมมาให้ดูแลคุณเฉยๆครับ ไม่เป็นไรนะ ผมดูแลตัวเองได้ ผมมีงานต้องทำอีกเยอะ เกือบตายเลยนะครับเมื่อกี้นี่ถ้าผมไม่มาช่วยเนี่ยคุณอาจจะโดนทหารพวกนั้นจับตัวไปแล้วนะครับ พวกมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก อย่ามั่นใจไปครับ ถ้าคุณโดนจับก็เท่ากับว่าคุณโดนเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นให้ความร่วมมือผมเลยครับคิดซะว่าทำเพื่อท่านชายคณินก็ได้ Motherfucker. I knew it was ending. Son of a bitch. Dumani does good at that. Just leave you the fuck hanging. Right when it's like getting... Not that it wasn't getting good. It was been good. My babies. I think I'm gonna say... I'm gonna talk a little bit about Ram a little bit more in a second. เป็นอะไรหรือเปล่า อย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศอำนาจล้นฟ้าจัดการไม่ได้ก็ออกไป คิดว่าทำตามคนงานแล้วจบเหรอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องใช้เวลา การเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพะยะค่ะ เรื่องมลพิษที่ทำให้คนงานในเมืองป่วยนี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่พะยะค่ะ เหนื่อยอ่ะ ดึกมากแล้ว มาพี่ทำไมนินอยากให้พี่นันวาดรูปนินให้ครับ Ooh! He said, Jack. Paint me like one of your French girls. That's what's about to fucking happen in episode 10, and I'm not ready. I am not ready. I am not ready. I think it's gonna be on par with Ram and Ty's scene. In a different take, but on par. He's gonna have his Jack and Rose moment. They're gonna have their Jack and Rose moment, and I'm not ready for that. Okay, my thoughts on the episode really quickly. I'm very just sus of all the leaders, to be honest, except for Prince Ava's dad. I think like Prince Ava's father, who his name escapes me. He like. I do think he does have issues with her being a female, but I also feel very much that it's also out of concern of a father, right? Simply because he also knows how this country works, and how this world works. And so he should be more supportive in backing her up, but clearly it's kind of like, it's a double-edged sword for him, right? Because he doesn't want her to be in harm's way, but he also might also have that same mentality, or is what they're giving us, right? But the look of concern on his face also gives that, like, for me, it gives that he is concerned for his daughter, but he also is very wary of how everyone dismisses her and how everyone will treat her. And obviously we've seen it, they've talked about it time and time again in the episode in different places, how it just seems like the men don't take women as serious here. So we've seen that. For our Prince Dunnan, I believe was his name, in the Pearl City is what I'm gonna call it, your Pearl region, I'm very wary about him. It's just the way he looks at Nin sometimes. I can't tell. I'm kind of like teetering on a mountain for him, you know what I mean, on the edge of a cliff, because I'm either I'm like, is he safe and trustworthy, and he just looks at him because he actually truly cares and he is loyal, or is it like maldade, like he's sending, like, he gives this look of very much like almost not greed, what's the word I'm trying to say, like what could have been, you know what I mean, very oh my god, in terms of jealousy is what I'm getting. I can't think of the word that I'm trying to use.
Also, when I do these discussions, just so you guys know, I'm not actually asking questions. I'm kind of just theorizing and venting what I want to say. But I do enjoy that you guys do give me back some feedback of what you guys think might be. I don't necessarily, because I've read the novel, so I kind of have a feeling. Obviously, the series is going at a different route, and the novel is going at a different route. But I kind of I try to base my judgment on what's happening in the series, even though sometimes the theories from and the things that I've read in the novel come into play. That being said, for Ram and Tai and their whole issue, I think it's a little bit too easy, in my opinion, for it to be the king. I feel like we have a third person in power play that is using the king, because everybody is gunning for him, right? But I also feel that he is also being shown to us in a way that he is not who we think he is at all. Like, I do think he is very power greedy, especially given that I think he's vulnerable right now because he's feeling like he's ill. So he's he's getting closer and closer to ultimately death, but he's ill, so I just feel like he still wants to have as much power and much control as he possibly can, which to me also makes no sense, because like if you're failing and you want, in your afterlife to see Asawati still be in power and have that, hold still, you would think that he would listen to his son or like his grandson and continue to teach them how to run the country when he is not there. But he's obviously just stuck in this thing where he's like, nothing can touch me kind of place. And so that's why I'm very with him as well. Obviously with Ram and Tai, like he obviously cares for him and loves him, but I don't think he's been taught. He has it in his, and I've said this before, he has it in his own way. He's never been taught proper love and care. And that's evident in his father. I mean, his father is very much rules with an iron fist. And I think that Ram could be taught. And he does have a soft spot. He's very soft even in his aggression in certain things. Like he's like a child who's like a scared child who wants to act big and bad, but at the same time can't back it up, in a sense. Does that make any sense, what I'm trying to say? But through proper care and love, I think he can. And I think we will get another breaking point for him, that he will stand up. Hopefully he stands up to his father, because his father doesn't give a shit about Tai, and we clearly see that he cares more about him than anything else, in my opinion. Obviously they still have their toxicity in their relationship, but I do love seeing them together. For my Prince Calvin and Jade, y'all know those are my faves. Those are my faves. I'm sorry. I said what I said, and I said it with my whole chest, and I'm not gonna change that. Do I enjoy everybody else? Of course, 100%. But I love the moments that I get of these two, because I'm getting breadcrumbs. But just when they looked at each other before he's held his hand, I was like, ah. It's also because we finally get to see like a full like storyline play out in them being JJ and Net being characters that we get to see fully play out, rather than just like a scene like we did in D&D and Friendship. And obviously their series is being filmed at the moment, so we'll probably get that later this year. But he made the promise to him that he wouldn't like disappear on him again and continue to do whatever they're doing, because obviously it's a flirtation and it's a liking, that they like each other. My thing is, he can't fully promise him that and have Jay be okay with anything, because there might be another time where he has to disappear and Jay not being able to contact Jay. If I really need him to tell Jay at this point that he is a prince, so we can get that out of there, so that they can, because at this point he's kind of still teetering on like what is gonna happen when Jay finds out.
because he's either going to be like understanding, or he's going to be upset, or he might be both, you know, because he was lied to. And so at this point he's like, you've kept it going based on this lie, even though it's not necessary. I wouldn't necessarily call it a lie. It's just not giving out full information in a way, because he's not. I don't feel, for me, it's not like he's basing it on a lie, because he has not asked, "Are you really a prince?" I don't think he did in that episode where they when he came back from the bar. Or maybe he did, but he took it in a jokingly way. I mean, that was a perfect opening for him to actually really tell him, and he didn't. So I guess maybe in wildlife we're thinking it that way. But I'm sorry, I'm just like processing it in real time as you guys are seeing. But yeah, I'm really curious to see how they're gonna go from there. What we're gonna see, if the protesting is gonna reach another level where he will find out, or if he's gonna be on social media. I also wouldn't be surprised if Jay already knows but kept it to himself, because he's like, it's not my business. You know what I mean? And when he's ready to tell me, he'll be ready to tell me. I wouldn't be surprised of JJ's character being that way, and Jay being that way. But I love what I'm seeing of them, of course. The smiles. When they smiled at each other, it was living, as you guys see. Of course, with Piran and Nin, they're main leads, so they're obviously eating. And they're doing a hell of a job. Please let me know for sure if I was right in my assessment when they were on the beach, and I asked if Ran really did say like P, and if he talked to himself in like a third party to make it seem, the significance of it made it seem more closer, you know, more special in what he was saying to Nin about like, I believe it's like, you know, I would protect you and I care about you. You are important to me. You know what I mean? I obviously care about you. But the significance of him saying the names in the way Nin wants him to say when they're just them is what I believe I heard, even though it was not translated that way. If that makes sense. You guys let me know down below. I definitely think Charan is he obviously knows how this game works. He very much knows how you can't really trust anybody and be suspicious of everyone, given his status and his situation, and how he has to also be hidden from everyone else, knowing that he is a royal guard, right? They just see him as a owner of Morpheus and the professor, but also someone who was adopted by the king. Obviously, we've seen some instance of him being a good bodyguard, so they know he can fight now. You know, at least some people know he can fight. My question is, in the next episode, what's going to happen to Nin's father? Who texted him? And then also, what was in the letter that he received that he asked his bestie, I cannot remember for the life of me what his name was, to investigate. I'm very curious on what is in that letter. I have an idea what's in the letter because of the novel. And so I wonder if they're going to bring that in. Of course, if you guys didn't watch the documentary did say that they only used like 30% of the novel in the series, and then they're adding things. There's definitely differences. So I'm kind of curious on what's being added in here and there. Like when I say I have, is it this, or do I have an idea? I'm not necessarily sure, because as a novel reader, I'm also being surprised by the way the series is being put together, how they're bringing us the story. I'm enjoying it for sure. I felt like this 45 minutes lasted really quickly, and I've just been rambling. Like I said, I'm very ready for episode 10. We're getting close, like we're 3 episodes away from the finale, right? Because it's only 12 episodes that I know of. I don't know. I feel like it's just going to be intense from here on out. I wonder if Dumandi is going to give us a longer episodes in the next 3. And I'm just curious to how it's going to play out. I really feel like this competition is not fucking important anymore. Especially given how they're moving the storyline away from the competition more to like the ins and out and the behind the scenes play, like the moves and the plays, or the chess game, as you will, of all the regions and the princes and the king, and you know, the politics of it all and how the government is run. So definitely that's going to take
you know, these next 3 episodes, I feel like are gonna put us on a wild ride. I will see you guys in episode 10. I'm waiting for the full-on Jack and Rose moment of the pay me like your French girls. I'm not ready. I'm not prepared. I fully expect that to be what's coming, because they have stated there is a scene in the art room. He was wearing the glasses. He was drawing. I'm not ready. I'm not ready. I will have my shit together. I will have my inhaler and fan and everything ready for that. You guys let me know, you know, discuss in the comments as you always do, what you guys think, what your theories are, who your favorites are right now. If you just cackle at me laughing how I melt every time Prince Calvin and Jade pop up on the screen. But that's going to be it for my reaction to episode 9. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching, and I'll see you in the next one. Bye!